dengan Ibu Lisa? Iya. Perkenalkan, saya perawat Erwin. Di sini saya akan membantu Ibu batuk efektif dan nafas dalam ya Bu. Batuk efektif dan nafas dalam itu apa ya Sus? Batuk efektif dan nafas dalam merupakan teknik batuk efektif yang meningkatkan inspirasi maksimal yang dimulai dari aspirasi yang bertujuan untuk merangsang terbukanya sistem kolateral, meningkatkan distribusi ventilasi, meningkatkan volume paru, dan memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Baik Ibu, begitu apakah diperbolehkan? Maaf ya Bu, saya cek paru-parunya terlebih dahulu. Kayak omong nganu apa jika kosek-kosek di pateni sih. Ini dipegang ya Bu. Ibu ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas. Jangkrik. Jo. Jang. Oh iya goblok. Masih Pegang ya Bu. Ibu silakan ikuti instruksi saya. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Silakan darahnya dikeluarkan ya Bu. Ibu silakan ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. oh jancuk. Ibu silakan ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas, buang. Oh anj. Ibu
Anjrot. Ibu silakan ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas, buang, tarik nafas. Cepet aku wis cepet-cepet loh kan. Ibu ikuti instruksi dari saya ya. Tarik nafas, buang. Oh, edan. Sikak memori nang sak kok goblok. Gendeng. Ibu silakan ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas, buang. Gendeng. Ibu silakan ikuti instruksi dari saya ya. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Ibu silakan batuk 3 kali. Ibu silakan ikuti instruksi dari saya ya. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Silakan ibu batuk 3 kali. Buang darahnya ya bu. Cok. Gimana ibu setelah saya bantu batuk efektif dan nafas dalam, apakah tambah lega? Ibu setelah saya bantu batuk efektif dan nafas dalam, apakah ibu merasa lebih nyaman? Oh iya, kalau begitu apa? Kalau begitu saya pamit dulu ya bu. Jika ibu nanti butuh bantuan saya, Cek baleni. gimana ibu perasaannya setelah saya bantu batuk efektif dan nafas dalam? Apakah lebih nyaman? Baik, kalau begitu saya pamit dulu. Nanti kalau ada apa-apa silahkan hubungi saya ya bu di ruang perawat.